Halo, selamat sore teman-teman semua. Jumpa lagi perakitan Jupiter MX Spectra Bus. Sorry buat yang punya ini baru sempat diulik karena soalnya juga kemarin-kemarin sibuk ya, tenaga cuma seberapa kan. Ada yang servis, ada yang nambal ban juga ya. Blok dulu kan asal kelaku gitu. Ini bro, untuk speknya udah saya jelasin dari awal, ini spek pakai New Mega Pro versus standar. Guring overbus untuk klep masih standar, pir klep akhirnya diganjal, cuma diganjal, terus nokon as pakai papa sendiri, terus apa lagi ya, paling porting. Untuk pengapian kayaknya masih standar ntar. Begitu bro, sekian untuk laporannya. Untuk proses penghidupan ditunggu besok pas datang chassis. Kebetulan kan kesini cuma mesin doang, nggak ada chassis, jadi kita susah juga untuk pengetesan. Ditunggu untuk chassisnya, ntar kita tes bersama-sama untuk gimana performa, gimana tenaga, kurang apa, ntar aja lah. Yang penting kita udah proses perakitan, tinggal finishing penghidupan gitu. Ini sekalian juga di buret, buret pakai kompresi, rasio kompresi 10:8 banding 1 gitu bro. Kompresi rendah aja bro, takutnya overheat kan. Kita kan yang penting kan tahan banting. Untuk lab kita nggak pakai orisinil, pakai Fukuyama, kebetulan dengan dana yang minim juga. Tapi untuk piston set kita pakai orisinil. Kendala kemarin, kendala di cylinder head, di bagian setting clamp itu hancur semua bro. Untuk sekir clamp juga lama sekali gitu untuk menyarinya. Kebetulan kita nggak ganti setting clamp, mencoba untuk standarnya aja kita benerin. Walaupun kompresi akhirnya turun drastis, cuma kita kalah-kalin dari seher yang rada jenuh. Gitu bro, sekian. Untuk proses selanjutnya kita nantikan aja untuk pas test drive, menunggu chassis dari yang punya Jupiter MX Old Spectra Bus. Begitu, jangan lupa like, share, and subscribe bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Just to know what you knew. Christmas, every time we start knocking, eyes I'm lost control. Oh, it's paradise with honesty. But I'm in the dead of the night. Let the sing to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you